Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak sadonyo, basuo kito baliak di acara Minang Bagurau Mandunia. Ha, malam ko, sarupo biaso dunsanak, satiok hari Sabtu malam Minggu yo, Diak? Yo, malam Minggu. Malam basuo, iyo, basuo jo ambo Andra Yuan Tagi, ado adiak ambo siko agak gagah, Diak, malam ko. Kembang, lah gagah kudian-kudian ko. Udah ko agak letoi hari ko? Ah, itulah pertanyaan. Ah, apo, Diak? Hari, hah? Gizi, cek Diak. Cakap kau kurang gizi, cek Diak. Pak, Pak, tak. Tagapuak kau dek, iyo, Mak, ah. Lah, dunsanak, malam ko kito sajam sajo, samo ado Mak Sanawi. Ya, seperti yang teralah. Ni Mas agak pinky-pinky malam ko. Ada lah. Nak pinky-pinky tu ungu. Oh, ungu tu. Cubolah gaek suak. Sehat, Uni? Alhamdulillah, sehat. Ado Tek Lis di siko, sehat, Tek Lis? Malam. Undeh gagah na urang sabalah Diak ko, Diak. Balakang Diak, Diak. Lagi lamo lah. Januari baliau ka baralek, dunsanak. Jan lupo tanggal 8 Januari. Jan lupo. Tahun 2021, kok lai jadi jodoh tu, eh? Uda nan baralek. Iyo. Iyo. Uda dak ado urang kaniyo lai, Uda. Kami nantu, Diak. Lah. Jan lupo dunsanak subscribe channel YouTube kito dunsanak. Ah, beko jam 9 sampai jam 11 kito di halaman Facebook. Di halaman Facebook, Diak. Alah, alah, ado nan ka request, Diak. Alun lah dah, kayaknyo awak magiah dendang. Awak magiah dendang, Diak. Malam Hasan. Yop. Apo dendang ka diagiah, Diak? Dendang ka diagiah tu diagiah ka tukang dendang. Ah, Bang Hasan. Ah, dendang, Mak San. Tetap Singgalang dulu. Singgalang. Singgalang dulu, yo. Lah, untuak dunsanak sadonyo, kito dangan Singgalang. Anak rajo. Tambangan lalai, oi, oi, lalai, oi. Manolah niniak nan jo mamak lai, cukuik panonton kasadonyo tuan ai, di manyo kini, deh, elanyo kini. Maaf mintak banyak-banyak lai, sagalo kami anak mudo tuan. Tuan oi, di manyo kini deh, elanyo kini. Cupak panuah gantang barisi mak, langkok lah siriah di dalamnyo, Tuan den di manyo kini, tolong sampaikan. Bari tabiak kami banyanyi mak, kok ado salah jo jangganyo, Tuan den di manyo kini, tolong dangakan. Nan ka pulau kito kah pulau mak, nan ka pulau manjariang udang. Tuan lai di manyo kini, dek lanyo kini. Nan bagurau kito bagurau neh, ati rusuah yo naknyo ilang Tuan lai di manyo kini, dek lanyo kini. Oke. Tadi di sana lah dibukak jo Singgalang Ratok Sara. Ado, oh, Singgalang Ratok Sara namo tu, yo. Well, ambo sapo dulu Uda Andri Alisman, Koto Baru, Cek Telis, kecek. Koto Baru. Iyo. Uda Andri Alisman. Pai ka Koto Baru, Koto Baru, Cek. Koto Baru, Cek Telis, Cek. Kemudian Nyi Ombak. Nyi Ombak pokoknyo. Lain nan biaso juo anak dendangnyo, Jon, kamek-kamek nampak di ambo. Alhamdulillah, Nyi Ombak. Lai kamek-kamek, Nyi Ombak. Nimes nan padiah na baju kini. Anaknyo Ombak. Oh, anaknyo Ombak ko. Oh, awak nantun. Patuiklah kamek nak. Anak nomor duo. Anak nomor duo. Anak partamo iyo maleh. Oh. Iyo, anak partamo. Oh, bak nantun, iyolah. Diak, ado ka Diak sampaian, Diak? Yo, dunsanak, agak basalunak-salunak ambo je sasado ko sanak, dek nyo lah bakupiah ko. Nah, dunsanak, nan jaleh, kito sampai jam sapo? Sampai jam 9. Yo, sampai jam 9 ko awak sampai di channel YouTube jam 9 sampai jam 11, beko dunsanak awak pindah ka halaman Facebook. Pi, nah, untuak dunsanak, jan lupo share iko baliak sabanyak-banyaknyo, bia dunsanak kito bisa pulo manonton, dan jan lupo subscribe. Dih. Nah, dunsanak kito pindah ka dendang dulu, Koto Baru. Iyo tadi? Ciek baru maksudnyo. Ciek baru, yo. Koto Baru. Bantuak nan kaiwan, nah. Suarman, Suarman. Adiak padi jo banto, oh nan dek ulah padi jo banto, pandan nan juo, oi maladuangkan, maladuangkan. Nan dek ulah adiak cinto bacinto, oh nan dek ulah cinto bacinto, badan nan juo diak, oi manangguangkan, manangguangkan. Ha! Sawah dikali banda indak, sawah dikali banda indak, di malo aia, oi ka taganang, oi. Awak dikaji akia ko indak, awak dikaji akia ko indak, di malo batin, nan ka sanang, oi, dak kanduang, oi. Alah den bali diak minyak angin, alah den bali lah minyak angin, namun kapalo den sakik juo, lah sakik juo. Dirintang bana diak ka nan lain, den rintang bana, oi, ka nan lain, batin bakandak, nan lamo juo, nan lamo juo. Badakek-dakek, milah duduak kito bagurau samalam ko, nyampang ko ranggang dari tampuak balungguak goni manantinyo. Haji Samsu diak namonyo rokok. Eh, Haji Samsu namonyo rokok, punyo saketek, eh, di pangkanyo, nan di pangkanyo. Batamu juo mangkonyo elok, batamu juo mangkonyo elok, bacarai paniang nan dibueknyo, nan dibueknyo. Koto Baru tadi untuak Uda Andri Alisman. Mbak, hah? Payah mambaco namo panjang bana. Ya Uda Andri se lah. Oh, udah sampai panjang namo baco. Iyo. Oh, nyo Mbak, Mak Katik Majo Indo, lambuik jak sanjo, Mak San. Iyo. Nyo Mbak, bawaan apak dujuang pantun lagu anakku. Lagunyo Balam Jarantiang. Ah, bawaan di Balam Jarantiang dia. Kemudian Uda Alwandri. Assalamualaikum, Dunsanak Minang Bagurau Mandunia kasadonyo. Bukittinggi Agam hadir, mintak lagu cek sanak, Padang Magek. Mak Katik Majo Indo mintak lagu Ambun Pagi, Cek John, cek. Ambun Pagi, cek dia. Pak Januaris di Didi. Ambo jarang absen dari Jambi, dari Kerinci, dari ma sajo ambo nonton, kini sadang manonton dari Ngango Ilia, Bonjo Pasaman. Apak malah. Pak Didi sadang di Bonjo Pasaman. Lagi lagu Bonjo. Selamat malam, Pak Zulkarnaini di Palu. Assalamualaikum, Pak John Asro, Mak Sanawi jo Tek Lis, anak denai Mesra, Uda John Sal. Salam taunjuak mamak-mamak jo dunsanak sapaguruan, baiak di kampuang maupun di parantauan. Selamat malam, Pak Zulkarnaini nan ado di Palu. Kini dunsanak, kito sampai jam 9 di channel YouTube Minang Bagurau Mendunia, sudah tu wak pindah ka halaman Facebook. Alun lai dah, Jan. Wak dek dak di halaman kan, dak bana-bana. Ayo, jan lupo dunsanak untuak dibantu share, subscribe YouTube ko. Juo halaman, jan lupo di-like, di-subscribe, di-share. Bia taruih wak ado tiok minggu, bia taruih mangarik kegiatan iko. Dengan dunsanak lah manonton, mansubscribe jo man-share. Lah mambantu gerakan iko. Itu ado dah jalan patah-patah. Pak Zulkarnaini di Palu mintak lagu cek Pak John, Indang Sari Lamat. Sari Lamak. Sari Lamak. Dibaco nan tatulis dia. Untuk alaman beko. Oh, untuk alaman beko. Apak di alaman itu dia. Kini wak puta dulu duo dendang baturuik-turuik, Balam jo Rantiang untuak Nyiak Ombak, samo Padang Magek untuak Uda Alwandri. Sip, sip. Lah, sanak ikonyo. Balam jo Rantiang. Balam and Rantiang. Oh. Entah, entah, entah. Padang Magat. Tadi Padang Magek, Padang Magek. Untuk? Untuk Mak Jun lo. Aceh deh. Alah, namonyo, Mbak. Wanri. Ada Al, ada Al. Ndak usah pakai anu. Urang magek alah basiang, urang magek alah basiang, tampanan dari pandakian, tampanan dari lah pandakian. Rumpun padi dah lalai gadang-gadang, rumpun padi kawan lalai gadang-gadang, lah dek kami. Ande Tuhan ai. Adak barumpun deh maksudnyo. Abih dimancik. Padi abih dimancik, balai. Mancik. Oke. Ah, tu nyo. Iyolah, tadi alah Padang Magek untuak sia tadi tu? Untuak Uda Alwandri. Kemudian beko awak putar lagu Ambun Pagi, ciek untuak Mak Katik Majo Endo. Ya, sudah iko ya. Kemudian, baa kok mancogok-cogok sok ka dia. Ya, kayak main rumah orang. Iya tu. Pak Zulkarnaini di Palu minta lagu ciek Pak John, Indang Sari Lamak tadi. Berarti sudah ko Indang Sari Lamak, nak? Indang Sari Lamak. Oh, ini beko, beko. Ambun Pagi nah dulu ya. Ya. Uda Andri Alisman, terima kasih lah baputar lagu ambo Tek Lis. Uda Zul Yasni, sanak minta lagu Puja Marando, ciek sanak. Terima kasih pulo. Ha. Pak Sarifuddin Arifin, Imes Ra, Pendendang yang Romantis, minta lagu ciek, ciek. Kakak kami mah. Ndak, ko ragu ah, deh, deh. Ko lah tahu nyo ni Imes ko romantis, eh. Ragu ah jadi, eh. Patang ko mah. Iyo, dia basapo ko patang mah. Patang tu mah. Antalah goreng kamari ya. Manyo? Uda Saripudin tu. Tah iyo. Indak basuaro kaluanyo doh. Jadi beko awak pelon dulu ni. Mudah-mudahan lah pelon. Nyombak indak barasiah suaronyo doh, John. Ah, masukan yang bagus. Oh, mungkin awak cubo beko awak cek dulu ya. Ah, ya, oke. Mak Katik Majo Indo bawaan Katik Majo Indo dalam lagu Tek Mis. Apa lagunya tu? Mak Katik Majo Indo. Ambun Pagi. Ambun Pagi. Ah, sabuik namo beliau deh, Mak Katik Majo Indo ya. Jadi, Mak. Aduh, dia. Dia sampai dia. Oh, iya, iya, dan jangan lupa untuk dunsanak sadonyo untuk selalu mendukung gerakan iko, kegiatan iko. Ah, caronyo murah. Ndak lo sarik-sarik bana doh. Pertamo, tonton, kemudian sukai halaman atau subscribe YouTube. Nah, kok ado dunsanak nan baniaik untuk donasi, badoncek, mambantu dunsanak kito pelaku tradisi, kito tarimo di nomor rekening yang lah tertera di sinan, atau ndak di halaman Facebook melalui yang namonyo bintang atau star. Dengan dunsanak kasadonyo lah manonton atau ma-like dan menyebarluaskan, lah mandukung gerakan ko, ndeh, tanangnyo mambawa sini lah. Ngantuak, oke. Nah, tu dah bantuak ceramah tarang ari dan dia. Uda Wandri, tarimo kasih Da John. Mak San, Tek Lis, lah baputa lagu ambo ka Padang Magek. Kok lai buliah batambuah ka Siriah Langkok di halaman Facebook beko sanak. Cata cek diak Siriah Langkok diak di halaman Facebook beko diak. Iyolah, dunsanak kito kini puta dulu ka dendang Ambun Pagi. Iyo, Ambun Pagi untuak Mak Katik Majo Indo, tu Bujang Marando, tadi untuak Uda Zul Yasni. Lah, dunsanak. Tes suaronyo lu, danga. Tes suaro, tes suaro tu. Kurang dakek. Kurang kadang tampek si Asro, ba suaro vokalnyo. Tapi vokal kurang dari suaro ni, Bar. Ah, didakekan mic sikit. Halo. Tes satu. Tes, tes. Ah, oke, sip. Salam. Tinggi Bukik Gunuang Singgalang. Satantang jo Gunuang Marapi. Latak tangan denai nan malang, awak bansai urang lah banci. Awak bansai urang lah banci. Atau den di banakon. Urang lawang baparak tabu. Pai mangilang rang sarayoan. Lah ilang baiak nan dahulu mah, kato salisiah sangketoan. Oi, maratok di tangah malam. Oi, Mak Katik, dangakan baa. Mak Katik nan elok ati, sato bagera samalam ko. Dahulu sayang batangguli, kini lah pai bapario. Kini lah pai bapario. Oh, bagumam tangiang mai. Ko iyo iko lah parak den. Dak den cubo batanam lado. Kok kayo iko amak den, bansaik den haram disaponyo. Kok kayo iko amak den, bansaik den haram disaponyo. Ari Jumaik rami balainyo. Tanamo Balai Padang Panjang. Oi, kok galaknyo lai basamo, sakik den tangguang samo surang. Sakik den tangguang samo surang. Antah den di banangkoan. Nan ka lawang kito ka lawang, oi ka lawang jinjiang lah kambuik. Badan sapantun alang-alang dah, awak jauah banang lah kusuik. Awak jauah banang lah kusuik. Oi Mak Katik, tolonglah baa. Oi baa pandan ko isuak, ramo-ramo di rumah tingga. Oi baa badan den isuak, ka bagaluang di pondok tingga, ka bagaluang di pondok tingga. Oh, rusak den dinyo mandeh ai. Alia. Jadi apa teh? Berbagi. Lawang. Ya. Udah manando. Pas bana, jawek. Bujang. Kalau Bujang Maranda, pas bana jawek, ya. Akan berdendang, ya. Ah, tu yang Marando basaluang. Pokok iko lagu Bujang Maranda sedunia. Yang Maranda. Bujang Maranda. Ah, udah apa tu? Tu sia? Ah. Udah John John. Udah. Jazul. Jazul. ado di Parapek. Pado nan suah dingin sabalah, eloklah dipaketek, eloklah dipaketek. Anak urang di lah Koto Tuo, dek kanduang oi nan ka pulang ari lah sanjo, ka pulang ari lah sanjo. Kok lai Dazul kini marando, nan jilbab itam ko marando pulo, nan jilbab itam ko marando pulo. Elok bakandak samalam ko, lalai nan nyo lagu saluang sairiang, nyo lagu saluang sairiang. Nan ko lamo bujang marando, Ibo atinyo nan marando, acolah datang mimpi buruak, acolah datang mimpi buruak. Mimpi buruak acok datang mah, jan marando. Yo, acok. Jan salah lai, dunia ko aneh, Diak. Awak gagah, pitih banyak, bini tak ado, nak Diak. Ado duit payah. Makan se susah. Bini tigo lo. Eh, duo lo lai. Ayo tu, ayo dunia nak Diak. Pi Diak, ado untuang marando mah Diak. Den bela udah, den selesai Diak. Kalau marando ko Diak. Udah den apo diri sendiri? Udah den ko diri sendiri. Pulang dak ado malarang doh. Jan baraso buliah pulang. Ko talambek pulang, ah, kanai tutuik pintu lalok tapi. Ndak, lalok di rumah cek lai. Iyo, kok bisa lo? Gitu. Ah, lah takunci, lalok se tapi pintu lah kan? Ah, lalok tangah. Kalau di tangah, lalok tu lah bamudaya. Ah, itu. Alun lai, nan anak siko mintak pitih, anak sinan mintak pitih. Ya. Bini siko mintak pitih balanjo. Kuota paket yang siko cek ko, ya. Ayo. Lai, ya, bali salon cek lai. Ah, iyolah paniang lah kan. Makonyo sanang. Batua dah? Masuak dah? Dia. Masuak dah? Masuak. Dah bini lai dah. Wah lah tambah gaek bantuak ampak den mah. Iyolah, dunsanak ambo baco saketek dulu. Nan saruponyo kito ka pindah ka halaman sudah ko, Diak, ya. Ya. Nyo ombak Mesra ko kawan Erna Roza ko Jon, anak dendang juo tu, cek. Batambuahlah di halaman beko Jon, indak lapeh taragak jo anak do, si Mesra. Jadi nyo ombak. Makasih Mak Jindo, makasih Mak San, Miss, Lis, Jon, dan lain-lain, babawaan kandak ambo. Ayo, makasih. Udah, nah, Samo-samo. Dunsanak, jan lupo share yengko dunsanak. Walaupun tadi bara dendang yo, Diak. Oh, ciek, duo, tigo, ampek, limo. Lumayan lah. Lumayan, limo dendang. Kini kito pindah dulu ka halaman Facebook, dunsanak, yo. Jadi, bantu share beko dunsanak, tetap di siko.